أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Alhamdulillah wa syukurillah. Ma'asyiral muslimin, majelis jamaah salat subuh yang sama hadir, tokoh-tokoh masyarakat, pegawai syara, ikhwah, saudara sekalian, ibu-ibu yang insya Allah semuanya kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga pewakaf masjid tanah, kemudian tim, apa namanya ini, perancang pembangunan ke depan, kita semua, peradaban masjid yang agung, yang sangat bagus, rumah yang terbaik, bangunan yang terbaik adalah masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-masjidu buyutullah, sebagus-bagus tempat adalah masjid, sejelek-jelek tempat adalah pasar. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua senantiasa diberi oleh Allah Azza wa Jalla istiqomah penuh, bersabar di dalam kehidupan yang singkat ini untuk meniti perjalanan hidup. Sesudah hidup ini adalah alam barzah, alam kesendirian kita di alam barzah dihimpit. Yang di bawah adalah tanah, di belakang kita tanah, di depan kita tanah, di atas kita tanah. Yang semuanya itu cepat atau lambat, senang atau tidak, ada bekal atau tidak ada bekal, itu sudah rumus mutlak yang namanya kematian. Makanya, alhamdulillah wa syukurillah, bapak-bapak, ma'asyiral muslimin, majelis jamaah salat subuh yang sama hadir. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang selalu bersyukur atas kebaikan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan kepada kita untuk sementara waktu. Yang kebaikan itu sudah lama kita merasakannya. Sudah lama Allah memberikan kita. Sejak kapan? Sejak di rahimnya ibu kita. Sudah berapa lama kita hidup? Sudah berapa lama kita bernapas? Di rahim ibu, Allah Azza wa Jalla menciptakan kita dalam keadaan ciptaan yang sempurna. Sudah diberikan fasilitas mata penglihatan, namun mata itu belum sempat kita berfungsi, tidak berfungsi mata, telinga, tangan, kaki di rahim ibu kita. Itu sudah kita di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sih kekuatannya orang tua laki-laki kita untuk mengurus kita dalam rahim ibu kita? Apa kemampuan ibu kita mengurus kita di dalam rahim ibu kita? Tidak ada sama sekali, ma'asyiral muslimin. Hanya dia menjalankan program hidup, program, apa namanya, tabiat, program fitrah. Fitrahnya perempuan itu adalah ngidam, kemudian hamil, kemudian melahirkan, kemudian seterusnya memelihara anak. Dan itu adalah bahagian dari kesempurnaan din Islam, agama kita, karena Islam ini adalah din yang sempurna, lengkap, ada pernikahan, ada akikah, ada kematian, dan banyak sekali juga amalan-amalan yang Allah Azza wa Jalla, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tetapkan pada kita, yang berbagai macam ibadah, ada yang zikir, ada yang salat, ada yang puasa, haji, umrah, kurban. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada sedekah, ada sumbangan, ada zakat, dan seterusnya. itu adalah bahagian perjalanan amal soleh kita di dalam kehidupan yang singkat ini untuk menuju, karena kita ini orang Islam, orang beriman, meyakini sebuah kebenaran yang gaib, yaitu dengan negeri akhirat sendiri itu, yang berbagai macam dijelaskan dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi, musibah dan berita-berita gembira dimasukkannya surga oleh orang-orang, oleh Allah, orang-orang beriman itu sendiri, dan diazabnya orang-orang yang pernah hidup di muka bumi ini tapi dia tidak mendapatkan hidayah dan petunjuk sebagaimana kita sekarang ini. Bapak-bapak, massa muslimin, majelis jamaah salat subuh yang sama hadir, kebahagiaan Allah meletakkan kepada orang-orang beriman itu, kehormatan, kemuliaan, keindahan hidup, kebahagiaan hidup, harisma bersahaja dalam hidup itu Allah meletakkan kepada orang-orang beriman itu, dan penjagaan, pengawasan mutlak dan total kepada orang-orang beriman itu, karena dia orang beriman itu adalah kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamba-hamba pilihan dari seluruh pilihan hamba yang Allah ciptakan di muka bumi ini, yang berbagai macam. Ada kalangan para malaikat, ada kalangan langit, ada kalangan bulan, matahari, bintang, tanaman, binatang, ikan, dan macam-macam. Yang paling mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang beriman dan menuju tangga ketakwaan, ya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Surah Al-Hujurat ayat 15. Di situlah menjelaskan Islam universal, bahwa Islam ini tidak kenal batas suku, tidak kenal batas perbatasan, bahwa semua umat beriman itu dipersaudarakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tolinoe naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro aya'e napamulangi Puang Allah Ta'ala, de' nakkeda terkhusus, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya Bani Israil, ya Madian, ya qaum Tuba, ya ayyuhan nasu." Sininna tau linoe, kenre-kenre monro. De' nipersoalkan ero jama-jamanna, warna kulit, batas, tempat, keturunan, ras, dan sebagainya. "Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa." Naseng Puang Allah Ta'ala, alena tu pancajiwi tau linoe dua wawang, pole dari zakar dan unsa. Yako siaga ganna aya ero, iyamiro terdaftar okko Al-Qur'an duae. Engka mana teruntuk komitu de' namanessa, tannia rone, tannia ti makkunrai, de'gaga ko Al-Qur'an itu. Alena mitu lowang, alena nengka makkotu. Pa ero manessa ko Al-Qur'an, min dzakari wa unsa, dari kalangan laki-laki dan perempuan. Wa ja'ala bainakum mawaddata, dzakarin wa unsa, wa ja'ala bainakum syu'uba wa qabaila. Jadi, iyatu isengnge suku, ras, perbedaan engka memang mua ri lalenna atuo-tuongnge. Ya. Maka de alena pancajiki Puang Allah Ta'ala pole ri wawanna burane sibawa makkunraie, nappa napancajiki berkabilah-kabilah, bersu'ub-su'ub, bersuku-suku, Islam itu jauh-jauh sebelumnya tentang suku, tentang bangsa itu sudah dijelaskan dalam Al-Quran. Inna akramakum, iyaro kaminang malebbi'e ko yolona Puang Allah Ta'ala, atqakum, iya kaminang mateppe'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan yang bangsawan, bukan yang kaya, walaupun kaya kalau kafir, itu juga hina di hadapan Allah. Maka Islam ini tidak berstandar dengan harta, kedudukan, dan kekayaan atau nasab. Karena itu sudah pernah ada lewat satu kaum yang kekayaannya banyak, nasabnya bagus, kemudian kerajaannya kuat dan besar, tapi dia meninggalkan dari Rasul, dari Nabi Musa alaihissalam. Kurang apa kisahnya Fir'aun? Kurang apa kisahnya Qarun? Kurang apa kecerdasannya Haman? Tapi itu dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dia melawan dan menantang kebaikan, menantang wahyu yang pernah Allah turunkan lewat Nabi Musa alaihissalam, terkhusus untuk pengilahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkepuang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Nangakui makkeda, iyaro iya, iya tu Puang, tania, dega Puanna Musa alaihissalam. Barakallah, berselawat kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang gigih, yang senantiasa berjuang terus masa kecilnya. Rasulullah sudah dikenal dengan orang yang baik. Anak-anak bukan pendusta, sampai bangkit dia dewasa, kemudian berumur 40 tahun diangkat oleh Allah menjadi nabi, nabi yang pernah dibelah dadanya, baru dicuci kembali dengan air Zamzam, dibelah oleh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah pernah diundang secara langsung naik ke langit, tidak ada nabi, tidak ada rasul yang pernah dipanggil langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dia diterima adalah salat. Salat yang kita lakukan ini sebagaimana sekarang. Makanya salat itu dalam Islam disebut salatu imaduddin. Salat itu adalah tiangnya agama. Allah telah memelihara kita, telah hadir pada panggilan azan subuh ini, itulah tanda bahwa Allah menyayangi kita, mencintai kita. Tanda keimanan kita, tanda ketakwaan kita membangun sebuah masjid yang begini megah, luar biasa, ma'asyiral muslimin, majelis jamaah salat subuh yang sama hadir. Uang kita kumpul 10.000, 20.000 sudah berpuluh-puluh tahun. Kemudian pegawai pembangunan yang merancang, yang tidak memeras pemikirannya, yang memeras tenaganya untuk merancang bagaimana kita ada ibadah, tempat ibadah kita yang terbaik, seperti beginilah yang kita lakukan, ya. Orang-orang tua kita yang telah mewakafkan, insya Allah semoga generasinya di belakang ini yang kita sudah doakan tadi, semoga diberikan kita istiqomah, dan kita semua jamaah yang ada, baik penceramah dan yang mendengarkan ceramah, yang di luar atau di dalam masjid, semoga semua dimasukkan oleh Allah dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tidak boleh ustaz itu dendam, benci. Iyaro de' natlo masigi tanre tama ranaka, aja kasi pakoro, iya. Sadar mua tu matu, iya ko de' nassoe baja pi, iya ko de' nabaja sangadi pi, iya ko de' na iya uleng uleppema pi, iya ko de' pa namelo ombo'na ana'na pa. Ko de' mopa namelo ana'na appona pa, tajeng-tajeng. Ko tia mopi appona, mate ni ustaz e. Ini gama. Alhamdulillah, ma'asyiral muslimin. Yang paling ditakutkan orang di luar Islam, kalau salat subuhnya orang Islam seperti salat Jumat. Ini sudah hampir seperti begini nih, ya. Mungkin tambah-tambah lagi 50 orang, jadi tinggal kurang lebih 50 orang saja ini yang tidak datang salat subuh. Ya. Sudah sangat luar biasa ini, ma'asyiral muslimin, jamaah. Dan masjid yang paling ramai salat subuhnya, ya, de' to maka de' ganti-ganti Masjid An-Nur, makko tongeng apa je, ya, lo mungkin tajoko-joko ko tu masigi laingnge, kumitu, loro jalo timurung. Siji-ji de' napenno. Ero mereddi to penno kasi. Tapi alhamdulillah, ini adalah aset kekayaan yang termulia. Allah mendidik kita, Allah memperbaiki kita, membangun tempat ibadah dan kita isi dengan baik. Ya. Di mana Allah Azza wa Jalla berfirman, ciri khas keimanan itu adalah orang yang memakmurkan masjid. Namo je pi ko teppe'na teko de' lo berjamaah, de' nakenna rumus Al-Quran itu gaga pa. Maka dia pun Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallah." Dua kuro. "Man amana billah," sitongenna iyaro weddingnge rowa-rowariwi bolana Puang Allah Ta'ala, masigi'na Puang Allah Ta'ala, engkapa masigi, nappa engka to tau bertakwa, iye, idi engkana komplit nie, engkana masigi, engka tona tau mateppe, marowani tu masigi e. Namo mega tau mateppe, ko degaga masigi, engka ke kampong degaga masigi, wae, mega ladde. Ko mero sikampotta ko luar negeri, bangsana Korea, aga meje kasi massempajang, degaga masigi, bangsana Jepang, mabalala masigi, oh, mabela jolo, mangoto ta 50 kilo, 60 kilo, 40 kilo, nappa runtu masigi. Idi 10 jongkareng kasi masigi, bolata maka cawe, luar biasa. Innama ya'muru masajidallah, sesungguhnya orang yang bisa memakmurkan, tangkalingai, masjid Allah, karena masjid itu tidak boleh sembarangan dilakukan di dalam, ya. Masuk harus salat sunat dua rakaat tahiyatul masjid. Man amana billah, orang yang beriman kepada Allah. Siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bukti imannya orang seketika hidup di dunia, dia harus interaktif dengan Allah di masjid. Kecuali ada udzur, bosi gaga, dan lain sebagainya. Wal yaumil akhir, sibawa esso ri munri, de' cocok ko bami Puang Allah Ta'ala, sitonra tu iyaro gagae. Wal yaumil akhir. Liyatepperi topa esso pamale'na Puang Allah Ta'ala. De nawedding yassakar makkeda, biasa tu engka tau makkeda, "Imunri topi re munri, ko pura matu nirita, wedding muaje tu iye maccurita malaika'e." Namakko maneng mo gaga ko lino, iya ko engka urusan iya umuta mabbicara, pekkino acarana namadeceng, ai de. De nakor matu ko seri munri. Lai goncinni timunna tau, lai rappo-rappo, nappa nala malaika'e goncinna. Bagi pabbicara mopi matu cakko seri munri, macca maneng malalasang. Maje nengka makkua cacatanna amala'mu e. Bella-bella maneng je bo'mu e, Jumae de toko gaga, Sattu de toko gaga, masigi e de je ga, de ga makkette sekke'mu je aga wita atutuang. Oh, yasai di Puang malinga dalle makega, iya. Malinga galu, malinga dara, malinga toko, malinga burung wale, malinga, iyanaro burung wale ko tali utiru-tiru, mangaribini pale tali waseng makkeda. Dena je namanessa witeru manu-manu ittama tali monro mopa, okoro mitai tama manenni pale manu-manu ko de mopa wissengngi. Engka toni ase matasa, engka toni cengke mabballa-balla, engka toni kelapa sawi melo itarima dina. Mareppaka Puang, engka toni tokoe pangelli tiap aja, mangaribi topi nappa mega. Melo isalai, meki lo battoni tauwe, melo isalai, pangelli maka toega, masalah sassungi matu. Di 20 nangelli, di 50 ya sassungeng. Cettu matu takusen, justru nali dicing, engka ayatna koro surah Yasin, ingatlah ketika mulut dikunci. Kunci, ya. Wallahu a'lam, makkeda rappo-rappo ga koro matu maddimunri, yang jelas natattutu ni. Ma'asyiral muslimin, majelis jamaah salat, man amana billah wal yaumil akhir wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata. Fa asa, wa lam yakhsha illallah. Yaseng itu mateppe na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala memakmurkan masjid idina. Jadi itu komiki misseng rahasiana teppe. Yaseng itu mateppe idina. Idina yaseng tu. Magi ni rissa makor mappo makkeda idina, ayat makkeda. Pa okko mi ro mala rujukan ayat ero. Dena wedding to mala rujukan-rujukan laing iyaro ko masalahna teppe, masalahna takwa, masalahna keghaiban, masalahna akhirat, masalahna surga dan neraka, harus berdasarkan ro Al-Quran supaya masseki iyana riaseng akidah, iyana riaseng keyakinan, iyaro prinsip hidup. Dena pada ko masalah lino tu mo idi mi. Terserah idi, meki bingkung galutta tabingkungi, meloki pakabu tapakabuni, meki dompengi tadompengi, meloki tedai tatedai. Yako masalah lino, awota meki tebbang pake senso wedding to, meloki tebbang pake bangkung wedding to, pake wase-wase wedding to. Meki tagetta bawani namareppo to, na wedding meto. Iyaro masalah, ko masalah agama, engka petunjukna, engka petunjukna. Jadi manyameng, jadi malewa tu cenre, toko mangkalingaki ceramah, nasikenna iyaro keadatta, idi na yaseng tu mateppe'na Puang Allah Ta'ala, idi na tau melo ipatama suruga. Ya. Mutiaki, patama tokki. Nasaba magi nakennaki standar untuk dimasukkan. Pa engka tu elo makkeda, "Detto je kasiya Puang mittama suruga, tapi detto ulle tahang lai tuno api." Elong-elong pusa maneng bangsana ni, de nawedding yangkalinga. Anu temmanessa. Tau, oh, pole je ko anu makkero, mega je tu elo-kelong, sanre okko tau de gaga mana. Ya. Makkelo maka raja saddana pada syaire, detto je naseng napantas ka tama suruga, pa amalaku detto nasitinaja, tapi detto ulle ilai tunui. Kinre melo monro, de apa ga to monro ko pallawangenna ranaka matu ko paccappurenna. Kita lah, man amana billah wal yaumil akhir wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata. Mateppe'ki lao ri Puang Allah Ta'ala, mateppe'ki lao ri esso pamale'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nigi-nigi tu pigau deceng amala, we, masya Allah, luar biasa je tu Pak idi. Idi mesti anu perjuangatta sungguh, mudah-mudahan lah, insya Allah. Namun juga tidak boleh dibangga-banggakan itu amal, kemudian kita menuntut Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia tidak mega malaku kigi suruh. Jangan seperti begitu. Amal kita tidak seimbang dengan rahmat Allah. Amal kita tidak, kalau bukan dengan rahmat Allah untuk mendidik kita, sebenarnya kita ini manusia tidak punya kekuatan. Lepalaleng tomi je tu lao ri masigi Puang Allah, tannia elo taje iya tu, iya. Napaddakkaremmi nikmat Puang Allah Ta'ala kaminang masoli e, yasengnge teppe nassabari tengkalingi tauwe bang, malisa atitta ko de tajokka, iyanatu yaseng teppe tu. Engka maneng teppe'na tauwe, iya miro ba teppe'e de natabbage rata. Iya tu metu napiloi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. May yahdillahu fala mudhillalah, niga tau yahdi, yeleng apatiroang, ipaddakar teppe' ko atinna, ipalemmaki atinna, tarimai agama malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, patojo sempajangnge, degaga tu mulle papusai. Wa may yudlil, nigi-nigi tau le papusa ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, degaga tau mulle malengngi apatiroang. Makanya ega iyaro lisu kissa-kissa maddatu taungngi, massebbu taunni iyaro gaga pura kajadian, na ifirmankangngi Puang Allah Ta'ala lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, persoalan-persoalan bentuk kenyataan dalam Al-Quran dan kisah dalam Al-Quran adalah kisah yang terbaik. Berapa jarak antara Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Nuh alaihissalam? Nabi yang kedua, nabi yang pertama, nabi yang kedua, rasul yang pertama diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masa berdakwanya saja Nabi Nuh alaihissalam 950 tahun, bukan umurnya Nabi Nuh itu. Masa berceramah menyampaikan risalah keilahan, syariat Allah yang diturunkan pada waktu itu 950 tahun. Ternyata Nabi Nuh tidak ada haknya memberikan petunjuk seseorang, karena istrinya dalam ayat itu, surah Nur, diterangkan bahwa istrinya dan anak-anak ciddi-ciddi kasi de nulle Nabi Nuh patunrui, nasaba iyaro sengnge apatiroang, petunjuk, tannia hakna nabie. Tannia appunnanna ustad e, tannia appunnanna kiye, namuto aga nacceremakki ye ustad e, akko de gaga apatiroang pole pakkamase malebbi'na Puang Allah Ta'ala lao ri tolino, de nulle tu mancaji to mateppe e. Ye, luar biasa je tu Pak idi to Rappangnge, luar biasa je tu di jamaahna Masjid An-Nur. Kita adalah nyata kekayaan kita. Di mana kenyataannya? Hati kita tergantung di masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napigau je te ko lao masigi e, menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu. Iyaro Al-Qur'angnge maderri de to nakkeda sempajakko, makkedami, "Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khair la'allakum tuflihun." Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, rokoki. Ko engka tau jadi nassempajang, mo rupa le podangi, ko de tiako massempajang aja na, yang penting roko ko. Purano roko, sujud si. Engka nakkoro monrinna aya makkeda, aga napigau teko makkiro, wa'budu rabbakum. Menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maka tu nyameng irasakan bapak-bapak tu malebbi kengke hadir, ya. Iya tu agagattang ke, maddekke-dekke kualeta, cedde itu waramparangnya. Tabe di tadampengi makkeda kammaki sogi, Pak Ustaz, kapang tau sogi ka iya maneng kana seccedde waramparakku, depa namega iya tu, ye. Raka'atani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Batena Puang Allah Ta'ala malingi ilustrasi, malingi bayangan hidup itu mateppe, makkeda melo situ masiang. Lebbi kanja na iyatu sempajang sunna subuh dua rakangnge, khairum minad dunya wa ma fiha. Makanya, iya ko akkalengnge mepake, cumanna tania hadis iyaro maka je rajin naterima tau itu yasengnge keterangan petunjuk, nasaba di luar jangkauangngi, di luar pemikiran, di luar kebiasaan tabiat orang, khairum minad dunya wa ma fiha. Makanja itu nalino lolo lise. Ampe itu napoda mesi tu masiang, mesi masiang hati-hati ki, Pak. Itu gulungi tau patutuangnge lino. Ya. Lino, lino, tali kurang, kurang, kurang. Engka si rencanana lai patuju si, engka si rencana barunna. Ya. Iyaro rencana barunna pura si engka si, engka si baru. Ya. Karena bolana ko Rappeng, kanja to ko engka bolana ko Juppandang. Engkana bolana ko Rappeng, engka to ko Juppandang, makanja ko engka to ko Pangkep, yonri leppa-leppa massau-sau ko to matekko matu pole. Koro bolana, engkana bolana, misi makkibua kolang ko ri munri, ya lessi kolang ko ri munri, ya, makanja ko engka kincirna rita balewe lari-lari dan sebagainya. Ya lessi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega je jalina, ya tolino dega cappu rencanana tu namate. Ma'asyiral muslimin, majelis pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengantara ceramah iyaro. Iya melo ya ayat ipodangi tangkalinga decengi kanja'na. Sianni kapang, tanre na laki siappa. Ya. Ya ko maseka ki asumukki tacidi-cidi. Ya ko ya na wasaro. Kekamami talowi lo mukki. Makkeda engka je mulowi maki to ustaz si maccarama, assu mukki, de to namarigaga tu ajamu, tania to itu makkeda malecehkan ustaz ku to massu taccedde-cedde. Iya mekko massu manengngi. Ya apa jatona. Iya ko iya mania lirie mena assossomo wenni-wennimu. Tali juma-jumamu mangkalinga sabbi maneng alirie pa. Ko tasanre-sanre ri matu ko tu mabbicara tu matu. Wenninna Sattu tanggal seko lekke na iyanu maddekke ko lekkeku. Anu ko, anu toku. Mangolo wattangi. Aga napigau matinro tudangi. Napau maneng matu malaika ero, ka de je matu Sri Munri de gaga yule masaka ampe tu Sri Munri. Tenre bitina te matu ke tana yamaneng te de nengka narekengi tali i tana yamaneng ero. Ya. Summa latus'alunna yauma idzin anin na'im. Tassipulung mi je itu aya e nira-ira ati. Ya. Apalagi ko 30 ni juz. Istonganne tu 30 juz, pariasinna mi ero Al-Qur'an e make, pada denre iyaro aya e, de nakada tu aqimus salata wa yu'tuz zakata. Iya ko engka tau talimi toi podai makkeda sempajang sekke, aja to nape ni podako makkeda sempajang ko, salat ko, ka bahasa salatna iyaro mega ladde. Iya to naripodangi makkeda, iya ko tea ko pale massempajang, ancaji to mateppe makkeda, ya ayyuhalladzina amanu rka'u, ruku ko. Usjudu, sujud ko. Ko purana maka waf'alu khair. Kemudian, u'budu rabb, massompa lao ri Puang Allah, ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjud wa'budu rabbakum. Massompa mato lao ri Puang Allah. Demi nakada koro sempajang, ye. Ko engka to tali macai cilina ko poda makkeda assempajang ko, assempajang ko, sholat, sholat. Aja na pale, aja na massempajang. Yang penting ruku, sujud, massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, ko pura ero, waf'alu khair, appidecekko, nasaba sisalai matu itu ampemu sempajang, ruku'mu siba sujudmu, ko tali maja ampemu, waf'alu khair, iyanaro nakkeda ayat lain makkeda, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iyaro sempajangnge napappang itu tali manyameng tu pappideceng to massempajangnge, Pak, laijaga metto ko Puang Allah Ta'ala, ya. Summa latus'alunna yauma idzin anin na'im, tenre-tenre manengngi matu ustaz, tenre-tenre to. Akko manengngi, dega aga to korban berani, aga je ko mattasso sijakka, laitanaiang okko lino lagi, tassirupami laitanaiang tauwe, tappa malasa ko mi sidang. Iya. Apalagi melo manengngi sininna nikma'e, siaga tong werre pura tanre. Werre aga? Werre Ciliwung, werre Mekongga, werre anu, werre pulu, werre pulu bolo, pulu boloang aga? Pulu bolo impor ga, pulu bolo biasa ga, pulu taddaga ga? Siaga eganna we pura tapake dio. Ai, maselang manenni, siaga bale rakko tacappuri. Bale rakko tasi gaha, bale rakko pangempa gaha, bale rakko tappara gaha. Inna sam'a wal absara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Aja nero yang nyameng-nyamengi, ya muri rite. Sitongenna pakkitae, parengkalingae, atie, laitanaya manengngi matu ri sennumma. Iya, Pak, kuirana-rana seddi basirana akhirat. Biasa ki seddi menjawab makkeda, coba dia je pele lau tuwo. Iya, Pak, iya, iya, coba. Demi nawedding tu makkoro, Pak. Nalenni Puang Allah Ta'ala kehidupan, napatennanni, nabahagiakanni. Tiket tanaiya tama suruga iye perjalanan hidup ta iye. Taccedde, taccedde. Luar biasa. Aya'na Puang Allah Ta'ala, batena Puang Allah Ta'ala bekeri to mateppe'e, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." Narampei Puang Allah Ta'ala ri kitta'e, ri Al-Qur'angnge, onro ladde'na nabekeri yasengnge to mateppe'e. Ka iyatu cara mae, yelorengngi masse makkeagama, matteppe, nappa takkatenni masse iteppe'ta nasaba tali mengkalingaki cara, yakko engka masigi melo maroa tasuroi engka pengajian. Sebab sitongenna tau makkokkoe, Pak, muddani maneng ko pengajian, bosanni ko lino, bosanni, bosanni ko lino. Iya lino je tu talia mutu lo lisu, lo lisu, de je gaga pinra-pinrana iya tu. Sattu, Ahad, Senin, Selasa, Raba, baja Sattu. Ahad, Senin, Selasa, Raba, Kamisi, Jumat, Sattu, Ahad, Senin, Selasa. Lo lisu, lo lisu. Manrele, manre wenni, manre tangasso, matinro. Manrele si baja, manre tangasso. Mappabotting, mana, mate. Oro pasarappeng, sabaranti, samanisa. Iya, makkuami ro lino. Iyanaro niga tau macca tuo okko pallawangenna iyaro essoe sibawa ni wenni, esso, ele, arewe, labu kesso, iyami ro batali lao lisu, lao lisu tu, iya. Yakko de gaga petunjuk naleng hancur. Iya tau makkokkoe bosan nih, hampir orang sudah bosan seperti begitu. Ya. Tidak memberi jawaban di dalam kehidupan. Ternyata ini hidup saya ini selama ini sia-sia. Apalagi orang sudah punya HP semua. Di itu di HP, mutia-tia mengkalinga ceramah, nengkalinga to. Pak moje di ni akkatte teppangka to, makkotoro elongnge, makkotoro anu lain-lain, engka maneng mubba okkoro. Muddani maneng, taba, ya engka tau, Pak, makkokkoe, coba natuli lao parasi ko bolana te sekitarna masigi, ya de nalao masigi, tuda-tuda mengkalinga ceramah. Karena ceramah itu sebuah kebutuhan. Al-Quran ini kebutuhan, bukan program hidup, tapi inilah